Satu lagi korban hilang dalam bencana banjir bandang Kota Batu, Jawa Timur ditemukan pada Sabtu siang. Dengan penemuan jenazah tersebut, tim SAR gabungan resmi menutup operasi pencarian korban. Keseluruhan 7 orang warga meninggal akibat banjir bandang. Warga melakukan takziah mendatangi rumah duka Suroto Tokib, warga Dusun Gintung, Desa Bulukerto, Kota Batu, Jawa Timur. Suroto Tokib, 58 tahun, sempat hilang akibat tersapu banjir bandang yang melanda Kota Batu. Jenazah korban ditemukan 50 meter dari lokasinya tersapu banjir saat hendak memberi makan sapi. Yang meninggal 3 di RT6. Semua sudah ketemu ya, Pak? Ya? Sudah ketemu. Nama siapa saja, Bapak? Bapak Sarip, Bu Wiji, dan Pak Tokib. Suroto Tokib adalah korban meninggal dunia ketujuh dalam bencana banjir bandang yang melanda Kota Batu. Penemuan korban menandai penghentian secara resmi operasi pencarian korban hilang banjir bandang Kota Batu pada Sabtu siang. Kita putuskan dari tim bersama-sama dengan Basarnas bahwa untuk pencarian sudah selesai, kita tutup. Tinggal sekarang kita melaksanakan pembersihan mat. Usai menemukan semua korban, tim gabungan kini mulai melakukan pembersihan sisa material banjir baik di rumah warga ataupun di fasilitas umum. Dari Batu, Jawa Timur, Denny Irwansyah, iNews, melaporkan.